entra en el signo de Aries y cuando Venus transita por el signo de Aries, su energía se intensifica y se vuelve más ardiente y enérgica. Venus es el planeta de la valoración, la belleza, la armonía, el dinero. Aries es el signo de fuego que representa la pasión y la iniciativa. Está gobernado por el planeta Marte, que es el planeta de la acción y de la energía masculina. Esto significa que durante este tránsito, las personas pueden sentir una fuerte necesidad de tomar la iniciativa en sus relaciones y experimentar nuevas aventuras. Esta energía también puede manifestarse como una necesidad de ser más independiente y de tener mayor libertad. Las personas pueden sentir una mayor confianza en sí misma y estar más dispuestas a correr riesgos. Además, este tránsito puede hacer que las personas sean más directas y francas en la comunicación.